Ika ing minye karangalan kingke kaming balayan. Meging uliranda ka ring sablang pengaring lalaki at ding pamilya. Meging saksi na kang Kristo, kimbye at kamatayan. Lalapit milake ko, ring ke kaming kayadwanan. Bangketo, ding sablaming pangimut at dapat miagpangla, king lugod mi, kang Kristong ginumi. Kapat ay aldo, kayadwanan, Ginoong Yesu Kristo, ke kabananing ke kaming pamaylasa agpangking ulaning Simeon, king sundang, sigatane ing kaladwanang Mariyang indumo. Manabat king penandit ito, nung makananong ing kekang krus, meging maningningyang alimbawa, ring sablang martires. Ay indumo meging reyna, ring sablang martires. Inya, ing nuan ka ring sablang indu, minyesi ka na nalub, at saup king matinding kasakitan delanan dari San Lorenzo Ruiz at king wakas amiyatad kayo, king maligayang tagumpi. Ipagkalam mo o mapamakalulong talapangabos, kambiyan ng indumo, ing reynaning martires, ingi kami mangkakalong palpikasalo, makatalakad kay siping ning krus. Krus mo at akamtan mi, ing sikanan, mabibye lubos at katapatan, king kekang kasalpantayanan, hangga king kapupusan, ding kekembye, king ikaligaya, nimbanal mong lagyu. Amen. Ikpami at yuka panwa, misampanyin lagyu mo. Datangke kaming kayarian mo. Mi pamintuan niya inlub mo, kaya tisulip antipanwa. Bapong Maria, mipno aking grasya, ing Ginoo at yukeko. Nuwan ka karing saplang bapay, at nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mong Yesus. Ligayak ngig pa, ligayak nganak, ligayak ng Espiritu Santo. Pamibule. Iba't king sulat ng San Pablo karing tao Roma. Nano ing malyari tang asabi, nung ing Diyos at yuking panig tamo. Ninupa ing makalabang kay katamo, ninupin mo, ing ating upayang ikawani na katamo, king lugod ng Kristo, ing kaligaligang kaya, ing kasakitan, ing pangalumeg, danup, kakaluluan, ing panganib o ing kamatayan. Tunepin ing pamaglupig at kamatayan, ereakawani isang Pablo kang Kristo, akeyang ipanaral ing antimu naman, kaniting kabilyan, delana ng San Lorenzo, ing pamamatakot king pisikal, asakit at kamatayan, o ing pamanalok, laya, era atok nang, king pamangilala na kang Kristo. Mibye ka sa busal ning kasakitan, lingapan me ingke kang pamilya at yuking kagipitan nga tamong sumab. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. Tapat kang kekang pamagsilbi, king pisamban, kapamilatanan ning kekang pamanupad, kareng katungkulan mo king Diyos at kareng para mong tao. Sopan mo kami naman sanang maging tapat king katungkulan mi, kareng kekang pamilya at lipunan. Pakibat po. Meging maula kang galami, ning pisamban king parokya. Sopan mo keng misasan metong at makirake, king obra ning pisamban, at maging kasangkapan ng Kristo, king pamanyapat, kayapan. Pakibat po. Meging matatag ka, king kasalpantayanan kang Kristo, inya meging mayumuke ka, ing mate alang-alang kayo. Sopan mo keng maging matapang ng sundalos Kristiyano, alang takot, mipasyag, king Kristiyano, at alang takot, mipasyag, king Kristiyano kami, at maka-Diyos. Pakibat po. Manalangin tamo, o mayupayang Diyos, nasa mong magmiligtas la ring sablang tao, at miras king belwan, ning kekang katutuan.
Kambering kabilugan min puso at kaladwa, pupuryanda ka at panwanan, uling tinasme, karengke kang altar, ing metong amaulang martir, San Lorenzo Ruiz, ay ba't king sarili ming bansa, ipagkalob mo, ipanigapumi ka, ing pakirandaman mo, ing aklismi, at dinan katuparan, ing kekang kayadwanan, paulina namang Yesu Kristong ginumi. Amen. Kinlagyunig pa, poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Son, and of the Holy Spirit. Amen. Act of Contrition. O my God, I am heartily sorry for having offended Thee, and I detest all my sins, because I dread the loss of heaven and the pains of hell. But most of all because I offended Thee, my God, who are all good and deserving of all my love. I firmly resolve, with the help of Thy grace, to confess my sins, to do penance, and to amend my life. Amen. Opening Prayer to Padre Pio. Dear Padre Pio, for 50 years your body bore the wounds of Christ, and you suffered willingly as a victim for others. You never took off the crown of thorns, yet always had time to talk, to listen, and to pray. Intercede for me now, for you once said, as the pearls are held together by a thread, thus the virtues are held together by charity. As the pearls fall when the thread breaks, thus virtues are lost if charity diminishes. Amen. Prayer to Saint Pio of Pietrelcina. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of, which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. O Jesus, full of grace and charity, victim for sinners, so impelled by your love for us that you will to die on the cross, I humbly entreat you to glorify in heaven and on earth your servant, Padre Pio of Pietrelcina, who generously participated in your sufferings, who loved you so much and labored so faithfully for the glory of your heavenly Father and for the good of souls. With confidence, I pray that you grant me, through his intercession, the grace of, which I ardently desire. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit,
as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ninth Day. Humble Saint Pio of Pietrelcina, you who love the Roman Catholic Church, pray for us. May the Master send workers to the harvest and give them the strength and knowledge needed to be children of God. Pray that our Holy Lady will unite Christian people everywhere, comforting all of them in one great house of the Lord, the lighthouse of our salvation in the storm of life. Just as a lighthouse is a beacon for safe return where there is a storm at sea. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, "Truly I say to you, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek, and ask for the grace of." Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, "Truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you." Behold, in your name, I ask the Father for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, "Truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away." Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Sacred Heart of Jesus,
I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you. Through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours. Padre Pio of Pietrelcina, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maya payabak po. Pakisabi mi pong maya po tapong oras na naning pamag-komunyon. Eta mo po sana sa salubong. Nung bata mo po karing, atsyuta mo po karing bandang sides, dumalan tamo po libutad. Ne po. Kay bat po bawat piyos karinta mo po talakad. Alita mo po wag na nagnantatalakad. Dakal pong salamat. Maya payabak po. Atsyuta ng ngeni king Martes ning kadwa ng 15 ng domingo ning karaniuan na panahon. Antimurin pagmosisyan tayang ngeni ing kapiesta ng Santo Tomas de Villanueva. Iabetala naman kaniting Santa Misa ding intention ning balang metong kiyakatamo bilang kapuryan at kapasalamatan king Ginoo. Antimurin iabetala karing panalangin tamo ding hanggang doktor, nurses at sablang frontliners, mabilo gayato, asasaw at magmalasakit kaya katamo, kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miyapektuana kaniting virus, ing kumayap na lasa ng malalagwa. Antimurin ding mag-sponsor, king kapat ng aldo Novena Misa ning San Lorenzo Ruiz, kambeda ring karelang pamilya, apani mo nandari, Perrier and Mary Grace Bansil, at Tony and Roslyn Marali. Ding mag-sponsor king kasyam ng aldo Novena Misa, San Padre Pio, the family of the late Jose and Consuelo Bitog. Antimurin ding magdaon kapasalamatan, kambeda ring karelang pamilya, di Mr. and Mrs. Arnel and Gina Mendoza, Dan and Tess Capitulo, king pamiparangalda kang Santo Tomas ning Villanueva. Kapasalamatan mo naman po amani batan karing barangay Santo Tomas magmasusi ni king kapiesta ng Santo Tomas de Villanueva. Ding CPC Santo Tomas panimunan ng Brother O.D. Bitug. Santo Tomas Barangay Council apanimunan ng Barangay Captain Romel Requioma.
the Tomasian Club, panimunan ng Brother Joseph Diaz, Mr. and Mrs. Remio and Lydia Tancianco, Derek and Tess Bansil Barnes, Mr. and Mrs. Peter Pittman, Molly Gintu, Betty Alfonso, Arthur Lingad, Popoy and Basia Store, Nestor Balingit, Maria Sida, Santiago Bulawon, Perlita Tamayo, Benny Ochoa, Tita Kabiling, Mr. and Mrs. Jessica Bonton, Melchor Sandrejas, Carlito Ronquillo, Mr. and Mrs. Ralph Hipol, Loret Ronquillo, Lugtu David, Luz Lugtu David, Fer and Lenny Labayo, Randy and Joanne De La Cruz, Albert and Merly Manasan, Abelina Galacia, Lubao Water District, Aquality Water, Auspicio Wahe, Brian Paul Beliesa, Augusto Makapinlak, Rustico Isip, Reynaldo Bansil, Eric Manuel, Pierre William Lee, Lucila Bansil, Dominador Morales Jr., Nido Binuya, Pablo Pagyo, Monico Bansil, Ernesto Bansil, Edgar Suba, Kenneth Clamares, Remedios Pestaño, Almario Bansil, Hil Quintu, Eduardo Castro, Virginia Junicio, Abelardo Matitu, Dominador Quintu, Perlito Binuya, Romeo Dabu, Engineer Francisco Wahe, Jerry Wahe, Roel Wahe, Angelito Dabu, Isabelita Flores, Iluminada Diaz, Romel Cordova, Elmer Cordova, Clarissa Beliesa, Jesus Bansil, Rodel Ocampo, Renz Roncal, Arturo Hernandez, Romeo Giking, Eloida David, Abner Bansil, Aurora Manuel, Rebecca Songco, Rowena Bucayo, Martin Dabu, Juanito Lubarbio, Jay Damasco, Louis Manalili, Angelina Aison, Filomena Kiambao, R.B. King David, Lloyd Bansil, Jesus and Mercy Bansil, Ligaya Bagang, Romeo and Maria Lisa Paule, Pedro and Maria Leilani Trinidad, Maria Lerma Mangalindan, Nova Pineda, Columbia Candle Crop, Elias Pizza, Florentino Baltasar, Eric Baltasar, Doc Paul Edwin Baltasar, Eller Baltasar, Aida Baltasar, Macario and Marlene Alipio, Dan and Marie Camarillo, James and Claire Robinson, Carmen Sita, Odelon and Marlene Bitug, Arson and Caris Galang, Julius Renz and Marga Bitug, Mr. and Mrs. Rolando Roncal, Arsiania Alipio, Adoracion Kabiling, Olivia Alipio and family, Mr. and Mrs. Mento Pinesa, Virgilio Cosio, Macrena Lara Sampang, Let Lagunday, Marian Gigante, Remy Giam, Chicks Catering, Mr. and Mrs. Johnson Campo Jr., Beth Kiambao, Mr. and Mrs. Lito Dome, Mr. and Mrs. Jason Campo, Salud Campo, Rachel Bakery, Mr. and Mrs. Armando David, Marites Ochoa, Relly and Lisette Mariano, Lilibet Alipio, Mr. and Mrs. Manuel Mariano, Mr. and Mrs. Edwin Cabrera, Mr. and Mrs. Ralph Lugtu, Boggs and Grace Alipio, Jocelyn Cano, June and Tess Manabat, Mr. and Mrs. Antonio Capitulo, Rene and Winnie David, Pe Manganti, Elena Bitug, Cesar and Edith Tingin, Mr. and Mrs. Joseph and Baby Mariano, Mr. and Mrs. Ponciano David, Edwin and Janet Junicio, Angelina Barin, Betty Lim, Compradianong Santo Tomas de Villanueva, Priscilla Ginane, Reynaldo Sampang, Mr. and Mrs. Christopher Nagit, Caitlin Joy Sampang, Mr. and Mrs. Fidel Sabroso, Lisel Coronel, Mr. and Mrs. Edmond Coronel, Felicidad Canlapan, Mr. and Mrs. Bandumlao, Sangil Family,
Beverly Alfonso and Pritchie Martinez, Dean Alfonso, June and Joyce Makaspak, Rodrigo Laksamana, Rosita Baker, Bienvenido Carlos Jr., and Laurie Adi and family. Kapasalamatan mo naman po para king birthday dari Tomasa Emokling, Car Ezekiel Enriquez king kayang second birthday, Samantha Luis Lusong, Dr. Adrian Sampang, Earl Nixon Duya king kayang third birthday, John Kenneth Alipio at Erwin Bitog de Mandal. Para king special intention dari Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Kayabyab, Mauro Bitog, Chris and Mel Imbo, Ricardo Bansil, Tony Rose Lobo Suarez, Esther Cosio, at Janelle Alipio. Antimurin para king malagwang kapaldanan dari Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Agustin Nelson Bitog, Kelvin Gintu, Jose Beliesa, Angelita Bansil, Miguel Makaspak, Angelina Requioma, Marisa Sanchez, Anita Bansil, Rosario Guiam, Chase Gavin Bansil, Pernilane Sanggalang, at Rita Coronel. At para king good health dari Samuel Ustiniani Jr., Susana San Agustin, and family, Among Francisco Mendoza, and Maria Corazon Aquino. Betala naman po karing panalangin tamo, ding kaladwa daring kapatad tang mayang nabi, lalong-lalo na Emiliano Morales, Angelita Lugtu, JP Mendoza, Dr. Lindon Lizoy, Cristina Reyes, Rodel Bitog, Arnolfo Sarmiento, Arnold Mendoza, Emigdio Lingad, Joseph Santiago, Eligio Mendoza, Rosario Santos, Resurrección Moraleja, Cedric Hulbe, Antonio Roselo, Angelito Pecaña, Enrique Bansil, Eugenia Langit, Rolly and Opelia Paule, Ronald Cordova, Abilino and Arnel Morales, Ernesto Tamayo, Elisea Pusong, Eulalio Coronel, Freddy Baltasar, Florentino Baltasar, Catalina Baltasar, Pelisa Sita Baltasar, Benjamin Pasha, Clemencia Armas, Alicia Ruiz, Salvador Bolos, Remia Bolos, Salvador Alfonso, Maria Consuelo Alfonso, Lazaro David, Ocelito Sita king kayang 9th day, Agustin Sita, Jose and Lydia Sita, Amado and Victoria Alipio, Graciano and Tarsila, Agaton and Bernardina, Bienvenido and Albert Alipio, Giselle Godoyo, Melchor Lingad, Annette Gatus, Carolina Santos, Rene Montemayor, Mario Ruiz Sr., Mario Ruiz Jr., Bon Andre Ruiz de Vera, George Diamco Jr., George Diamco Sr., Catalina Diamco, Renato Montemayor, Lindon Lizoy, Gilbert Luis, Arnel Ronquillo, Milagros Sommer, Herminio Sommer, Ines Malyari, Magdalena Oligario, Michael and Teresita Pangilinan, Virginia and Agustin Oligario, Antonio Reyes, Bienvenido and Marieta Ronquillo, Armando and Lani Ronquillo, Alejandro and Chodora Sarmiento, Jose and Maria Destua, Leilando Agunday, William Tan, Jose Guiam, Florencia Guiam, Willie Tan, Amping Tan, Emiliana Lim, Modesto Lim, Emil Lim, Martin Lim, Mary Sayat Gigante, Honorio Gigante, Jesus Guiam, Binancio David Jr., Loreto Bagsik Sr., Gregorio and Brigida Manganti, Ernesto and Javier Manganti, Agripino Sampang, Perla Sampang, Eugene Bitug, Normita Machas, Angel Christian Gantang, Vicente and Manuela Bansil, Juana and Alan Bitug, Gloria de la Cruz, Lourdes Pasha, Roberto and Emerenciana Pangan, Marciana Guzman, Jesus Coronel, Pablo Coronel, Francisco Coronel, Andrew Legodayis
John Rachel Padayaw, Juan Alipio, Benjamin and Virginia David, Bonifacio and Ertrudis Garcia, Rosario Roncal, at dingmaldang kadwa king purgatorio, lalong-lalo na retang ala ng makaganaka karela. Talakatab. Kilagyo naging panganak, paning banal na Espiritu. Amen. Ang grasya at kapayapaan kinatayan sa Kristo, lugod ng Diyos, sa tingin pamisan metong kang banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At kekan timurin. Kabatad siya siyang tala na kaya katang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, teting banal na misteryo. Ikang sisiyasat king puso ng tao. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang mumuso kay kaming makaramdam at tupad kingamano ng Diyos. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang babiyatula karing pusong mapaminto. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ang Diyos may payang tuto pakadulwa na katamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katasan na kimbilang hangga. Amen. Manalangin tamo. Ulubos mayo paya at talanganggang Diyos, inawos may Santo Tomas, ban maging kayantabi ni kekang balayan, kapamilatan din kayang amano at alimbawa. Kambena, manalangin kay keka, ingatan mo sana ring pastul ni kekang iglesia, kagumding tawong may pagkatiwala karela, at tayran mo sanang painturo king kaligtasan. Itiyadon may king kapamilatan ng ginamang Yesu Kristo, ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo king kametong aning banal na Espiritu. Diyos mangkaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning kasebyan. Tatayrane ing Ginoo ing pamisip na ning ari, anti ing mamagos adanom, payagusane ketang lugal aborina. Bala na ning tawo king isto ing sablang daraptan na, dapot ing Ginoo, ya ing sisyasat king puso na ning tawo. Ing dapat king matulid at alang pa mga biran, babietula king Ginoo, kaysa king pamidawon mong dakal, aayin sakripisyo. Alipan nala ning kaymutan at kapalalawan, ding tawong mitmong dewakan, at iti kasalanan. Ing plano na ning maingat at tawo, mamungang dakal, dapot ing mamalagwa, muli mo king ala. Ing pibandyan amayakwa king ustong paralan, maglambat mawalangan, at iyatad na ka king kutkutan. Ing kapag nasan daring marawak, ya ing dapat dewakan, alalang lunos kenuman. Potang ing tawong mapanukso, mi parusan yo, ing mangmang makapag-aral yo,
lalo yang mabiyasa ing tawong ating kabyasnan, nung kekayang pangamanuan. Ing Diyos abanal, kaya lang mamatyagan, ding pibale-bale daring tawong mitmong dewakan, at ding marawak, kekalang sintangan. Nung magmaklak-maklakan ka, king sing daring kalulu, potang ikaing saying-sing, eka maramdam. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Tayran mo ko, o Ginoo, king dalan daring kekang kautusan. Tayran mo ko, o Ginoo, king dalan daring kekang kautusan. Mapalad laretang makimalinis apami biebe, retang maminto king kautusan naning Ginoo. Tayran mo ko, o Ginoo, king dalan daring kekang kautusan. Saupan mo kung kakulang aintindyan, ding kekang kautusan, at ding dapat mong pagmulalan, kakung pibule-bulayan. Tayran mo ko, o Ginoo, king dalan daring kekang kautusan. Pinili ke ing dalan na ning kapamintuan, ding kekang kautusan, ekula kakalingwan. Tayran mo ko, o Ginoo, king dalan daring kekang kautusan. Pagkaluban mo kong pamanalastas, banking mabilog kong puso, kakulang ato pa rin, ding kekang kautusan. Tayran mo ko, o Ginoo, king dalan daring kekang kautusan. Papantatilyan mo kong maminto, karing kekang kautusan, uling kareti, ing ligaya, kakong kamtan. Tayran mo ko, o Ginoo, king dalan daring kekang kautusan. Kakulang tuparan, ding kekang kautusan, ngeni at king kapilan paman. Tayran mo ko, o Ginoo, king dalan daring kekang kautusan. Parangalan tayo pungeni ing maya pabalita. Iturume, o Ginoo, ing sukat kong dalanan, king maya padalan, karin mo ko sa tayran. Yung ginamanatili kaya kayo, At kekangan timurin, pamipasya king maya pabalita, agpangkang Lukas. ligaya keka, o Ginoo. Dinatanglari iman ng Yesus, ang ponding kapatad ng lalaki, dapat ilamilapit kaya. Mayap ng balita ni kaya katang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Imagine tamo no mga limbawa king kayarianan ng Diyos na ing panugali ka rin yemen naman ing panugali kay tiking yato nano kaya nga pala tamo at nung ing kaisipan na ng Diyos kaisipan niya ng tao kalupan niya ng kaisipan ng tao at ing dapat na ng Diyos kalupan niya mo ng dapat ng tao. Nano kaya nga pala tamon
Nano nga palata mo? Nung king kayarianing Diyos, mimiral mo naman ing relasyon kapamilataning daya, pamipisan-pisan, pamikakamaganak. Nano kayang malyari? Siguradong ating awsan tamong nepotism mo naman, no? At ating favoritism. Nano kayang malyari? Mangarap ta pa kayang mirasking banwa? Mangarap ta pa kayang mirasking banwa? Aga nakakoreaning kakasal, manaraling pari, nga naking lalaki, ika nga na ingasyas na ningke kang pibale-bale. You are the pillar of your house. Nga naking babae, ika nga ning sala ning pibale-bale. You are the light of your house. Kabirabrening katuwangan sinalaba iya. Uwa, Padre, oy kami mo po, nano mo yung role mi kanyan, nga na. Linawin ning pari, ding katuwangan, at nga na kaya. Ika nga na, ikayo nga na, ing ane ning pibale-bale. You are the termite of the house. Uling ngayon panamanayin, no? Dakal tamo ababalitan, kasda mo, uling king pamakialam da rin ing katuwangan. Deniro kung may asawa, parang may kaintindit, may kasundo, at may kawanila. So yapin yan yung maging kabubulyana. Yapin nga palata mo nung ing pamisip ng Diyos, kalupan niya yung pamisip ng tao. At yung dapat ng Diyos, kalupan niya mo ng dapat ng tao. At king kayarian ng Diyos, sing mimiral, yapin yung panugaling tao, ng kasalukuyan, nano pang pangarapan tamo. Ne, yapin ni Jesus di natangya, paraisin na, ing biyakete king yato. Eban pasaplalana nung nanong di sana, kete king yato. Aliwayang pakyan ng Jesus ita. Anya po tang kikilalanan tayo o tatangalan tayo, Jesus. Tayo pakiwangis, ing pamalak na at pamamarala na, king pamamaralan na ning tao. Di natangya, Jesus, tandaan nyo, paribalangkas ne, ing bayong kayarian, ing bayong kabilyan, ing bayong komunidad, ing bayong pamilya. Yapin niya ning pakyan ng Jesus, king panyatang nakikatamo. Itang pasaplalana nung nanong di sana ketiking yato, yapin niya ning kamalyanda, dening Israelita. Isipan tinatang Jesus, panusigana, itang pamangailangan da, ding Israelita. No? Yapining panimunan ng Israel, para ibalik na itang kasaplalan ng Israel, kitang kapanunan ng David. He will restore the Davidic dynasty. Yapin niya ning asahan da kang Jesus. O ning aluwa niya ning pakera. Anya pinere-aintin dyan ni Jesus. Dinatangya, para isundo na, ing biyag etiking yato, at pasaplala na muli. Dinatangya, babalangkas ne, ing bayong kayarian, ing bayong kaisipan, at panugali, banmiyak mata mo, ketang kaburiyanan ng Diyos, banmiyak mata mo, ketang bayong kayarian, asasadya na, para kekatamo. Anya, ulit-ulitan, sira na ko pang plaka, no? Ing Christianity, particular kay katamong Katoliko, we consider Christianity not simply a religion. It is a new way of living. Metong yang bayong askening pamibiyebye, anong no, di nga mano na ning Diyos, the values of the kingdom, ilaring mipapairal.
Yapin niya ng pakyan ng Jesus kay katam. At pigdawunan na yung biye, iting pakyan na ngayon ni, banang patunayan at ipakilala, nung nanuya kabaldugan, ing bahayong kayarian. Kayariane ning tunay lugod, lugod diyang mitmong kababanlob, lugod diyang mitmong pakalulu, ampong lunos, lugod diyang magdawon biye para karing sabla. Yapin niya ning kabaldugana ning maging Kristiyano. Christianity as a religion is not the purpose of Jesus. Christianity as a religion is just a means. Metong yang paralan, dening doktrina, dening kautusan, dening tuntunan, naning kakatamong kasalpantayanan. Deti, ila mo ring makasawop kay katamo, era katamo aligtas. Aliwa ing relihiyon ing tagapagligtas. Aliwa mo naman ding kautusan ila ring tagapagligtas. Ing tagapagligtas yapin Jesus. Aliwa ring kabudna mo amano, aliwa ring kabudna kautusan. Nya sapat ing kabudna ka maminto. Nune dapat kang makisanmetong king lugod kang Jesus. Maminto ka pinsa ala namang lugod. Maminto ka mo, uling tatakot kang manabuking impyerno. Maminto ka mo, uling pota kami bilang karing pagarian ng Diyos. Uling ng kaluguran may Jesus. Alang kabaldugan ng pamaminto mo. Sisimba ka mo, maamuking ala ka nga karapat. Sisimba ka mo, uling yung pamanyimba, metong yung obligasyon. Kay ba't karas mo kayong pisamban? Ay nakaman makaramdam, matudtod ka mo. Nanong kabalduganan nita? We have to do it out of love. Everything that we do in the name of Jesus, we have to do it out of love. King lugod, king nano paman. Pinyaning pakyan ng Jesus kay katamo. No? Ing pamilya na ng Diyos, it is not blood relationship. Dening Hudyo, isipan da uling ilaring lahi ng Abraham. Isipan da uling ilaring lahing pinili. So automatic, miras laban mo. Regardless of whatever. Isipan da ya, at ilang karapatan king kayarian ng Diyos. Ay pining maraguldang pamagkamali. Ay pining maraguldang pamagkamali. Ing kayarianan, ing kaligtasan, regalo yung pagkalob ng Diyos. It is never a right. Ayan king ebanghelyang may basangin no? Kasunsungan ng manaralesus. Kasunsungan ng panaralesus, ing tungkol king kayarianan ng Diyos. Karing mayaliwang talimhaga. Karing kayang amano, ing kayarianan ng Diyos, yung papasyag na. Kabirabra din at ang laring, sabi na pengari na kano, ampong kapatada lalaki. No? Way kapatada lalaki, laiwaring kapatada babae. Sabi ko, ketang minunang panahon, deng babay, alam mawulaga. Anya, ero man babanggitan, nangyang atilo. Ero babanggitan, king panalakasulatan. So, dintang lakano, ring imana ang ponding kapatad ng lalaki. Inyang sinabi na kang Jesus, di natang lapungan na imayon, pore pong kapatad yung lalaki. Well, tayo pagkamali ng kapatad na lalaki. Tandaan niyo, in Israel, in karelang family orientation, it's a close family orientation, no? Clannish, no? Bala mo tribu, number sabihan, deng pamilya, pamilyang mikakapatadas kapatad, nanibatan king meto nga pengari. Nune, pamikakapatad da, no? Deng bipisan-pisan, mikakamaganak, they're considered as mikakapatad. Though not belonging to the same parents, pero atin lang blood relationship. Kitang blood relationship da, yung karelang pamikakapatad. Yung pinining maraguldang kamal yan, king dingalawa tamong kapatad, relihiyon na ing Mama Mary, San Jose, atin yung pamilyang maliban kang Jesus.
Mama Mary, may nanakya. May nanakya Mama Mary, maliban kang Jesus. Ken mo mang pamisip ko, ikayo, para pareho lalaki. Para pareho lalaki. Kunanda kayo mo, at least. Mama Mary, ikang lalaki, balo mang Mama Mary, yung induna ng talapanatbos, at katmoy aking kabanalan, pinili niya ng Diyos, iban maging induna ng talapanatbos. Isipan mo rugog, yung may sipingan yan, yung babaeng makanya na klase, pangatao. Kayo mo, curious ko mo, mangutang ko mo, kaya kayong talasawa. No? Balo maging babae ngayon niya, luhaya klase. Pinili niya ng Diyos, ban maging duning talapanatbos. Agyuyen taginan, ken mo mangisip yun. Pero mo, nung talagang kaya ka, nung talagang manyak na ka siguro, sobra na ka mo, hilig. O nangi, tandanan nyo, Yose, metong yang tawong makatuliran. Mo expect kaya ing kamunduhan. Mo expect kaya ing kamunduhan, uling tao yang makatuliran. Niya tao mo atanggap, Jesus sa tinyang kapatid. But anyway, kining kabilya na yun, nanong pekiban ng Jesus? Nanong pekiban na, di makuha ang ponting kapatid ko, ilaring makiramdam at maminto king kaburian ng igpako. So yan pinining kayarianing Diyos. Yung kayarianing Diyos is not but blood relationship. It is by listening and doing the Word of God. Yapin yan in, what do you call this? In condition. Ban mibilang kakaring pagarianing Diyos, ban mibilang kakaring pamilyaning Diyos, ating kang lugod, ating kang masabal, karing amano na ning Diyos. King balang penandit may papasyagla, ring amano na ning Diyos, bala mo mawari, ing Diyos mismo, yang magsalita kay katamo. Jesus mismo, yang magsalita kay katamo. Nung talagang kikilalanan tayo, ing Diyos. At bisa tamong bibilang karing pamilyana ng Diyos. Dapat king balang penandit, may papasyagla, ring amano ning Ginu, kasasabikan tala. Kasasabikan talang pakiramdaman at kasasabikan talang pamintuan. Ban bibilang tamo karing pagariana ning Diyos. Ban bibilang tamo karing pagariana ning Diyos. Peka masala, masalang, peka pasyag na kay katamo ning Ginu. Nginingal do nga iti pagmasusyan tayong fiesta ng Santa Tomas de Villanueva. Ikayong taga Santo Tomas. Kakilala ya kaya santo yung ngayon. Yung santo yung ngayon, metong yang tawong biyasa. Kalebel na San Agustin, king gelingan, yung tao ngayon. Dakalya naman na pegaralan, dakalya naman na tiro, may nalakadya mo ng mga seminaryo, at atin niyang lugod ka ring pakakalulo. Atin niyang lugod ka ring pakakalulo. At atin pang meto nga katangian, may nasa katangian dering meging santo, atin niyang kapabandog. Napeg maraguling kayang gelingan. Metong yang mabandi, bate kayong istorya, mabantin yang pibandyan. Dapat yung pibandyana, pemyena karing pakakalulo. Penyawop na karing pakakalulo. May nasa o yan yung damdaman mo, na ding tawang meging banal, ding tawang meging banal, erape pawulagan yung pibandyan kitiking yato. Erape pawulagan ing dangalan. Erapeg maragul ing karelang kabiasnan. Ing karelang gelingan. Nune, ginamit da ing karelang gelingan. Ginamit da ing karelang pibandyan. Ginamit da ing karelang kayupayan. Bansuywan dala.
ding higit mangailangan kaysa karela. Ila ring mekiramdam at tinupad karing amano na ning Ginoo. And they did it even literally. Literally. They chose poverty. They chose poverty. Talagang big pakakalulula. Uling pemireng pibanjanda. Karing pakakalulu. Penyawop da. Karing sablang mangailangan. At mibilang la. Karing pagaryaning Diyos. Kiti pakingya to, penamdaman day tang tula ang pong saya. Musal na ning kakaluluan. Uling pepakit da, ing tunay pibanjan, alibang pibanjan ay ang pang naningyatong iti. Ing tunay pibanjan, yay pining tula ning pamakasan metong king Ginoo. Yay pining tula ning pamakasan metong king Ginoo. Yay pining lugod king Ginoo. Yay piniteng tune babietula at saya king tao. Yay pinyaning penamdaman at aranasan da halos. Dinge ganaganang meging santo. Penamdaman da ing lugod ning Ginoo karela. Penamdaman da ita. At uling penamdaman da ing lugod ning Ginoo karela, ilaman pigporsigyan ding luguran ing Ginoo. At meging ganap ing tulara. Busal na't sumangid ning nanuman kabilyanda ketiking yato. Nyapin hangga king kasakitan, hangga inyang hangga rening meging martira pe matera, alang-alang king Ginoo, metelang ating timan king pusura. Metelang ating timan king pusura. Huling balura, king karelang kamatayan, lubusan ding akayabe at akasan metong ing Ginoo. Yapin yan, ing dinanas na din kaya katamong santo. Anyapin, kaya katamong ining pagmasusyan, karing pagaryanan ng Diyos. At ngayon, kaya katamo lang kikilalanan. Kaya katamo lang iyang pangkagalangan. Karini mo man larawan da. Kaya katamong pepagawa. Amunye kapigaganakan kaya katamo. King mayapdang depatan kitiking yato. Ban maging uliran la. At maging modelo tala. King kaya katang pamibebe, itamong sablang magnasang makasan metong king Ginoo, king kayariana. Goyan ni kaya katamong patulunan. Santo Tomas de Villanueva. Mayawas siyang Villanueva, uling karinya may bayit, ay karinya may ragul actually, karinya may garal, karinya ikwangan ng ganaganang Beluana, king kabiasnan, emo king kabiasnan, ning nanupaman, ketiking yato, pati na yung kabiasnan, king Ginoo. Kilala ni yung Ginoong miyamasamas, kitang lugal na ning Villanueva. Yang waring may piling maging katuglong na ning kayang lagyo, itang lugal, anong nuya, migising king kasalpantayanan at gelingan. Yan Santo Tomas de Villanueva. Iya Villanueva. It's a Villanova. Villanova. No? Metong yang lugal king Espanya. Sana ining santo ngayon kaya katamong patulunan. Ining santo ngayon kaya katang patulunan. Yang mo niya inspirasyon kaya katamo. Ban panalakaran. Tamo yung kaya katang kasalpantayanan. Alalarawan ng Santo Tomas de Villanueva. Amen. Bendisyonan na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos.
Talakad tama po. Manalangin taking ginuban. Makintulid tang maging kapatad na, kapamilataning pamakaramdam, at pamaminto karing kayang amano. Nga tamang manalangin, ginapakaramdaman mo ing panalangin mi iking kapatad mo. Ginoo, pakaramdaman mo yung panalangin mi, iking kapatad mo. Para king Santa Iglesia, dagdagan na sana ing kayang kapag malasakitan, manaral at papamaminto king amano ning Ginoo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi, ikeng kapatad mo. Para karing at king kapamahalan, masapsaplasan ng magobra, ban apayiralda ing kapayapan ang ponlugod, karing karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi, ikeng kapatad mo. Para karing ebisang makikasundo karing aliwa, at alastas da sana, nung luanting alang Diyos dang kasyasan abunto, ami kakawani mo naman karelaking Diyos, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi, ikeng kapatad mo. Para kay katangang makatipon keti, matula talasan ng tanggapan busal tamo, ring palpikasalang sinisi at migbayong biye, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi, ikeng kapatad mo. Ay pamingat banwa, kalupaning pakamalan ng Indo, ning anak mo, ating kikang kapatad, parati kaysa ng makaramdam at maminto king kaburian mo, ban matungge king kapatad ning bugtong mong anak. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Sarili
Ipurigan ng Diyos, medon si Kluban, nulaging kay kang kaya pandiga may ngala kayang pangmikeka. Alakay ba't ka rin ubas at pipagalaning tao para kaya kami maging inumaning biye. Ipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatid, ban kanakwat kay kayong taon, baging katanggap-tanggapi, arapaning Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapanes, saning giniting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katami ka sa plala ning mabilog ng banal akapulungan. May paming miglalang, daraon mayakeka, iting sakripisyo, ning kapurian bilang kapigaganakan, karingkekang santo. Manano na sanang ding karelang panalangin, ikapos na kami, king sablang dewakan, ngeni at manggaman, king alanganga. Amen. Ang ginamanatili, ake kayo. At kekaan timurin, Itas sila ring puso yung makatasno king gino, pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay bing karapat dapat at matulad yung pasalamatan dakang parati at numan ka rin o ipa Diyos king alanganga at lubos mayupaya. Ibabayo me ing Santa Iglesia king balang panahon, kapamilataning pamipalto mong lalaki at babaeng makapasubali king kabanalan, babiya patutu king kekang alangkupas sa lugod. Agaganda kami kapamilataning biyerang bayani, at sa saupan kapamilatan ding alang likad dang panalangin, ban maging mabiyekeng tanda ning magligtas mong upaya. Ulinita, kambiring sablang santo, sablang koring angel ka rin banwa, darilit mi kekang ligaya, lain makibe alang tung ng babiya kapurian keka, at ngaming ang kakanta. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, Diyos ng lalhati ang langit at lupa. Hosanna, Hosanna, sa kaihasan, pinagpalang narito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, Hosanna, sa Ikapining panaloy, pakan sibulis sa blang kabanalan, ulinitay paniga po me. Itugtog may espiritu mantumayang titi pangambon kareteng hayin me. Ban pabanalanalat para ke kami, gawan na lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya. Bayan ako sang lubdinawan ning biyan na kimpamaylas at kamatayan, kinwa ning tinape, pepasalamatan na ka, piraso ne. At binyane ka rin kayang disipulo at ngana, kunanye iti ikayong anat kananye. Uling iti yung katawan ko, amidawon para kay kayo. Kinoko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay Badang Minapon, kinuha na yung kalis, pasibayan pa pasalamat kay ka. Binyane ka rin kayang disipulo at ngana, kunanye iti kayong anat, minom kayo kaniti. Uling iting kalis ni kanakong daya, indaya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubo para kay kayo at para ka rin sa blang tao, para kayong kapatawaran da rin kasalanan. Daptan niyo iti king kapigaganakan ka na ako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Si Kristo ay gunitahin, sarili ay inihain,
Nyangin ng gaganakan mi, o mapamakalunang igpa, yung kamatan at pangasubli ng mebye. Darawan may ake kay ting tinapin ng biye at yung kalis ng kaligtasan. Layon may pasalumatan keka, yung pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo at sumuyo keka. Kami kan sanang may sulusulok yung katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal na Espiritu. Ganakan may oig pa yung banal kapulungan mo ang makalaganap, kimabilog ayato. Ban may ganap iya sa akin lugod, kami ng Francisco kay kaming Papa. Florentino kay kaming Arzobispo, ting sablang Obispo pari Diakono, at sablang susuyo kim banal kapulungan mo. Ganaka mula naman ting kapatid ming minuna ng pepay nawag yung pihong kapanayon ng pangasubling mebye. Idala mula, di sablang mayang unabi kayong pakalulo mo, kitang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan, karabadda pa makamit king bilang angga. Ban kambinin mo na Virgen Maria, doon ng Diyos, kambiyan ng San Jose, ng esposo na. Kambirin mo na Apostol, San Agustin na kay kaming patulunan. Santo Tomas de Villanueva, kay kaming pagmasusyan. At kambiring sablang banal, may biyebya, karugod-lugod kay kaking kikabaning panahon. Apor yan at apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambiyan at kayo, Diyos, ipang mayupayang tutok, hakom ng banalay Espiritu, kaya kayo sablang tangalan at ligaya, manggaman, king alanganga. Ngini manalangin tayo ng kapanaligan at lugod kingig pa, karing amanong tiro na kay katamo ng Ginoo. Kapos mo kami ganigin sa blang marok, malugod mong pakalubing kapayapan kayong panahon may. Paring ka sa paning pakalulo mo, may timawa kaming parati, king pamanalipan ng kasalanan. At may kabis kami nga lang kasasagkulan, king sablang kaligaligan. Kabang panan at pagsadyan may panyatanamit mong ligaya. Yesu Kristong kaya kaming talapangapos. Uling kaya ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alanangga. O ganun Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, kapayapan lalakwan ko kaya kayo, kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Yaman sana babaligdan ng kaya kaming kasalanan. Nung pansinan mo yung kasalpantayanan ng banala kapulungan mo, at mamayapan at misan metong ang mayagpang king kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman king adanganga.
Amen. Payapaning ginumantabi sa kapilan man kaya kayo. At kekan timuri. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Di Kristo yung kodera ng Diyos, imilalokay ang kasalanan ng yato, wala ring mayawos, king apo naning kordero. Yun ay karapat dapat pabalaos keko, dapat kingging kas mong amano, kumayap na ako. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atyuka kini, at pagkasanbet ng keng lupos sa ning sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen.
us when in Him alone are we justified. In Him alone are we saved. Manalangin tamo. Ginoong Diyos, likuran na kang Santo Tomas de Villanueva, ban at binye ng lubusan ng kayang sarili, king pamanyuyo, king kang Santa Iglesia. Manano na sanang iting Eucharistia, gisingan na, ing mismong lugod ay ita, karing puso me. Idiyadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pangadyan tayo po ngeni, ing oratio emperata, laban king COVID-19. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na, karingdakal at tao. Ipanalangin mi ang tabayanan mo lo, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo lo, ring doktor, nurses, ading sablang lilingap, karing bisalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi lo, retang biyawan na, kumayap na lasa ng malalagwa. Ingatan mo lo, retang lilingap karela, at pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan, detang mayango labi. Pagkalam mo ke kami, ing grasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaw kami, karetang atsuking pamangailangan. Ipaniga po mikeka, impatuknangan mo no, impangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Yeso Kristong anak mo, ang mabibiye ang puan mag-ari kambe mo, king kametunganing banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kamit magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emusan na pisawili ing aklis mi keka, king kakulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na birhen.
Santo Cristo del Perdon, Pakaduluan mo kami. Virgen de los Remedios, Induning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin, Panalangin mo Santo kami. Tomas de Villanueva, Panalangin mo kami. Luklok Tampo Sagli, aw sangking CPC President ng Barangay Santo Tomas, Karingkayang kapasalamatan. Maya payabak po kay katamungan. King lagyo na po ng CPC Santo Tomas, babiyemi po ing maragula kapasalamatan. Muna king apong Ginoo at kang mala patron Santo Tomas Villanueva. At kaya kayong ampong minantabi at sinuporta para maging maayos, magrasya at makabaldugan iting kapag masusyan king kapiesta ng Apon Tomas. Karin pong hanggang mag-sponsor, magpa-intention karing misa, mag-offer, antimurin po karing meme donasyon karing bulaklak, karing kayabe kong officers, CPC officers, karing sitio coordinators, at karing mabilog ang Mario ning Santo Tomas, at karing hanggang mag-serve karing Santa Misa, at antimorin po, king kakatamong malugod, masipag, akura paroko, yamong Emil, at karing kayabe na, dakal pong dakala salamat kay kayungan. Ibless na katapon po ni nga pong Ginoo, laging mipapanantabi at mipapangadi. Kay katamuhan po, Happy Fiesta, Viva Apon Tomas! Talakad ta po. Hindi naman natili kaya kayo. At kaya kaan timurin, Bendisyonan na kayo ni may payang Ginoong Diyos, ingig pa, anak, at banalay Espiritu. Amen. Bumaya kayo king kapayapan, maging tapatasan ng makiramdam at tutupad karing amano ng Ginoo, kalupan ng Santo Tomas de Villanueva. Salamat King Diyos.